Malɛ kɛ run waŋ ca yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kä Duŋdi̱t Media cäŋ 11 kä pay 11 kɛ ruɔ̱n 2025. Ɣän Mak Baŋot Gök bä yɛ nöŋ läär in kɔn ti la nöŋ yɛn i̱ cäŋ kä Duŋdi̱t Media kɛ tin lat kɛ rɔɔdiɛn kä Jinubä Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 11 kä pay 11, Duŋdi̱t Media bɛ yɛ nöŋ update kɛ tëë ci rɔ la rɛy lɔɔkä kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw ɛ ti. Canɛ ko̱r liŋ mi ci nyieny kä Pieri, ta̱a̱ da̱a̱n ɛ ci nyieny kɛ jɛ, mëë took jɛ kɛnɛ ɣöö jɛ pek ni ɛn tämɛ. Banɛ rɔ nyɔk ɛ ruac kɛ ɣöö jɛ tek indiscriminate bombing. Ci riey nhial jɛ na bok kä Pieri kɛnɛ muɔ̱t tɔt kɛ gua̱a̱th thiaŋ ɛ pan, ta̱a̱ da̱a̱n ɛ ci bok kɛ jɛ kɛ ŋuni cɛ la̱t tɔ. Ba kɛ nuŋ yɛ la akbar. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ɣöö jɛ tekɛ ti lɛr shelling kɛ wäär ɛ thiaŋ around Pieri kɛnɛ muɔ̱t tɔt. Bok kɛ naath ɛ kum mɛndan in te kä Juay kɛnɛ kum mɛndan in te kä Waat. So ɛ ti lɛr shelling ɛmɔ ni ɛn thi̱n thiaŋ ɛ wäär around, cɛ nɛy ti ŋuan, cɛ kɛ scattered. Ci na tëëkɛ ta̱a̱ mi ci security cɛ jiääk rɛy lɔɔkä kɛ this following night. Kɛ ɣöö nɔ cɛ tekɛ meeting this morning, mi going on mi duɔlkɛ ɛ Lɔw, kuɛ traditional authorities, ciɛ kua̱r ŋuɛ̈ni kɛ SPLM-IO element tin kɔn ti te rɛy lɔɔkä, tekɛ kä Paret, General Paret today, kä ɣöö ba min daan ci rɔ lat ba respond i̱di. Kɛ min daan ba kulɛ tok kä ɣöö ba ruac jɔɔdɛ ɛ ɣöö ɛn situation rɛy lɔɔkä today, ɛ volatile that anything can happen. Ɛn ɛ duɔɔr derɛ tuɔɔk mi ciek ɛ ko̱r mi derɛ rɔɔdɛ lat. Ɛn tɛm ba ku ruac jɔɔdɛ kä ɣöö nɛnɛ min no̱o̱ŋ ko̱r kä Pieri ŋu la cause dämɔ kä ɛn ta̱a̱n tekɛ jɛ ɛn tämɛ cɛ cop wi̱nith. Min nhiam ɛ ɣöö min no̱o̱ŋ ko̱r kä Pieri ɛ jɛn dibabɛ mi ciek dibabɛ nɔmɔ. That is a cost mi nɛn yɛn thurɛ dämɔ. So dibabɛ nɔmɔ initially ɛ dibabɛ SPLM-IO mi mɔ duundiɛn. We heard about all the development ti la rɛy lɔɔkä, which tekɛ kɛ origins of Kitgwang, mi tekɛ element ni ti ci rɔ form rɛy lɔɔkä, canɛ story nɔmɔ canɛ kuɛn, canɛ followed. So mëë tuɔɔk nɔ, ci SPLM, ala SPLM-IO, mi te rɛy lɔɔkä, cɛ tekɛ fragmentation mi tɔt within Pieri. Ci nɛy ti tɔt ti bo̱o̱th kɛ gar mi la cuali Tuny Nyaŋ Garkal, ca rɔ declare as allies to Kitgwang, loyalty to Simon Gatwec Dual. So mëë tuɔɔk nɔ, cikɛ tekɛ opportunity kä ɣöö ɛn dibabɛ mi dan ɛ duŋ SPLM-IO, ci tekɛ ram kɛl mi bä drive bɛrɛ mi ci allies kɛ kɛ, cɛ rɔ bar kɛɛl kɛ dibabɛ. Mi cɛ rɔ bar ɔ, cɛ wä nyuur kɛɛl kɛnɛ gaat i̱ gua̱a̱r yɛn tekɛ thi̱n kɛɛl kɛ dibabɛ, ci SPLM-IO yɛ duɔth kä position ikɛ. So kɛ this following years kɛ run diaal ni na thi̱n, people are talking about wä dibabɛ nɔmɔ ɛ duŋ SPLM-IO, dee luɔc SPLM-IO gua̱th ni kɛ rɛ tɛth thi̱n tɔ. So mi ca wä lat kɛ jɛ, it bring problem. And the position of Lɔw kɛ this following years ɛ ɣöö let us not fight ourselves. Cuanɛ nyieeny kärɔɔdan. Ɛn problem banɛ resolve kɛ duɔɔp in daanɛ banɛ lat kɛ jɛ. So ca nɛy ti kɔlɛ ci Kitgwang yakä pursuit kɛ dup ti nyin ŋuan kä ɣöö dee kɛ surrender, dee mac ɛmɔ dee kam ji̱kɛ. They refused. Ci situation ɛ ɣöö ci Lɔw bi gaak cɛ na prevent kɛ following these years. Ci na tɛn nɔ. Cɛ cop kä point kä ɣöö te kɔn kä 2025 today. Ci mal ala mal Jinub cɛ dak kä Jubɛ. The chairman of the SPLM-IO is in prison. Ci ti diaal cikɛ loc ni kä zero. Te na kä ɣöö loc na ko̱r, te na ko̱r kɛ kumɛ. So ci SPLM-IO ɛ ben nhial kɛ initiative kä ɣöö ɛn mac ɛmɔ ba ji̱ kam nɛy by all means. Reason ɛ dan ɛ go̱o̱r kɛnɛ ɛ ɣöö gaarä tëë la gaarä Kitgwang ca kɛ jäk. Kɛ nɛy ti cuɔp kɛn wäl kärɔɔdiɛn. Ti bo̱o̱th kɛ one of the men in dan ɛ ciöt ɛ lar ɛ cual ɛ Tuny Nyaŋ Garkal. Mac cɛ collapse. Ca wä tɔ̱w ni jɔl luaak. Tuny Nyaŋ Garkal cɛ return back to civilian activities. La kapɛ ni mun ni bɛ kam ni kɛ jäpɛ. Ala ɣöö kuäär ŋuɛ̈ni. So pen kɛn mac mi thil ram mi gaŋ jɛ. Kä thilɛ kɛ lat mi lat kɛ kui̱dɛ. So mëë yakɛ jiök bia mac ɛmɔ ba bia ŋun. Cɛ tekɛ initiative ni ci SPLM-IO mobilization cɛ lat cɛ spare part of that weapon. Cɛ kɛ rialikä. So mëë yakɛ nööŋ ɔ yakɛ jiök mac bia ŋun. Mac bia ŋun ba bɛ nyɔk mi rial kɛ jɛ kä. So ba renovate bɛ la̱t. Cikɛ lo̱k. Kɛn ti kɔn bakɔ ruac kɛ Simon Gatwec Dual la chairman da. Kä ɣöö mac ɛmɔ go̱rɛ ya̱a̱c ɣöö bakɔ thöp. Kep cikɛ wä ruac Gatwec Dual kɛn rɔ jek ɛ Simon Gatwec Dual. Ca plan ɣöö mac puɔ̱nydɛ ba kɔk ɛ kɛn ba kok ɛ SSPDF bi naan tekä Yuay. Te ni SSPDF kä preparation kä bɛ ben bi mac bɛ bi lor by all means. Bɛ naŋ kä Yuay. Ca nɔmɔ ya detect SPLM-IO. Mi cikɛ jɛ jɔk ka̱n results of their meeting with Gatwec Dual ka̱n a luɔc SPLM-IO command. Ca SPLM-IO cɛ force kä ba Gatwec Dual ba yɔ̱ɔ̱t kä. Ca jiök Gatwec Dual, what is happening jɛn ɛn, jɛn ɛn, jɛn ɛn. Mac nɛy tëë kɔn te mac tetdädiɛn go̱r kɛ ba mac ba ka̱m ja̱a̱ŋ kä Yuay. The response Gatwec Dual jɛ wa ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ te warä tɔ. Tɔ ji̱ IO tɔ. Mac tɔ mëëdan dääk kä ɣän. Ca Akobo moc kɛ macdandɛ. Cä Nyirɔl moc kɛ macdandɛ. Cä Piëër yɛ moc kɛ mac ɛmɔ kɛnɛ moc kɔ̱kiɛn. Ala Wuror. So mi tɛkɛ ram mi laar jɛ kɛ ɣöö mac ɛmɔ ba naŋ ni kä Yuay ni wut ɛ kɔkɔ ni gua̱a̱th te ja̱a̱ŋ thi̱n. Kapɛ jɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛnɛ ni kɔn tok. And that was the reason nɛ kap kɛ gaat kɛ wäär ëëdan ruac kɛ mac. Ɛ Gatwec Dual te command ɔ kɛ ɣöö kapɛ kɛ ɣöö their purpose ɣöö ba mac ɛmɔ ba nyäk kɛ kɛn ba ka̱m adu. Mi bi rɛy lɔɔk ɛ ben däk. And one of the reason ëëdan ëë luɔtkɛ ɛ ji̱ IO mëë jiök kɛ ɣöö mac ŋuɔ̱n ɛ jɛ kɛ pɛ̈th ɛ ɣöö there is a preparation going on kä kumɛ. Invasion mi go̱o̱r ɣöö bɛ rɛy lɔɔk ɛ bɛ invade. Cakɛ jiök na ɣɔt ɛ kumɛ kä preparation lil kuaŋɔlɛ. Cɛ dieth ɛ wi̱ni mi kuɛr prepare kɛ ɣöö dee Akobo dee invade in dry season. Now ŋäc kɔn activities ni kɔn lar rɔ kä Padi̱ŋ. Kä ɣöö tɛkɛ reinforcement ni tɛkɛ dɛy tɛkɛ mäc ti ka̱m kɛ kɛ. In motivation kä ɣöö ba rɛy lɔɔk ba destabilize. So for that reason go̱o̱r kɔn mac ɛmɔ kä ɣöö bɛ la active, bɛ la part of our weapon. Banɛ nyieny kɛ naakɛ jɛ. So it was the objective ëëdan ëë go̱o̱r kɛ mac. Bi jɛ ku tuɔɔk inɔ. Ca kɛ joc, ca mac ca naŋ as you see it now te SPLM-IO. Cɛ bä tuɔɔk kä ɣöö nɛnɛ ciɛn diëël yɛn ëëdan ëë tekɛ kɛ kumɛ. Cɛ kumɛ cɛ lɔcdɛ cɛ ja jiäk. Wi̱c kɛn ɣöö dee kɛ jiɛɛn kä Yuay dee kɛ bä raar. I̱ wa gatdikiɛn i̱ wa ɣä rescue kiɛ wa mac ɛmɔ wa nööŋ kä Piëër. A disaster ɛn thuɔ̱kdiɛn ɛ jiɛɛndiɛn kä Yuay. Ca wa wɛ kɛn ni sleeping dragon ɛ kɛn. So ca pal thi̱n ruac mi ruac ɛmɔ ci kɛn go̱o̱r ɣöö ba lat. Thiaŋ kɛ gua̱a̱th thiaŋ cu riey nhial yɛn cuɛ jiɛɛn kä pal loc. Helicopter kiɛn kɔn ala gunship ni. Cukɛ buɔ̱c wa na wä threaten ɛ kɛn cua area wa harass, cukɛ bo̱k, cukɛ bo̱k, lakin thilɛ mi a dui̱r ɛ kɛn, thilɛ mi ca jac. So cukɛ jiɛɛn, cukɛ wä wi̱i̱n kä Laŋkɛn to threaten people of Laŋkɛn. So nɔnɔ is normal situation. Mi luni wä Lɔw cɛ kɛ exposed to that threat kä kumɛ and the cost. Ɛ jɛn mac ɛmɔ and the situation in an lɛ rɔɔdɛ ɛ jɛn ta̱a̱ naan ca kuɛn ɛ jɛ mi luni wä ram mi liŋ jɛ go̱lä. Some people right now the whole Lɔw cikɛ dee gaak, Lɔw cikɛ dee gaak. Yes. Lɔw cikɛ dee gaak. Lakin ti la gaakɛ are things ti latkɛ individuals. Cɛ kɛ mɛ i̱ tuɔɔk ɛn tämɛ can bring problem. Problem cɛ bä baŋ kä ca go̱r jɛ bi na gaak la ba ɣöö there is an issue mi go̱r ɣöö dee na gaak thi̱n. Kɛ ɣöö di mac ɛmɔ mac SPLM-IO. Ɛn mac gaŋ ni jɛ Lɔw. Ram mi la rɛn ɛ mac ɛmɔ dee ka̱m ni na adu. Mi lotdɛ ni ɛn ta̱a̱ mi yɛ ta̱a̱ ca nyuɔth kɛ thiaŋ. Ku yakä joc. They go. Ɛn ram mi dɔ̱diɛn ɛ go̱o̱r jɛ mɔ dee mi yɛn ɛmɔ lat bä. Lotdɛ ni ɛ joc. So we come to the point of today morning. Cɛ rɛ kɛ ciɛ liŋ la thiaŋ. Ci kumɛ jɛ bo̱k kä Wa̱a̱t. Bo̱k ɛ Mɔtɔt. Ci jiɛɛn kä Yuay bo̱k kɛ Itileri bo̱k ɛ rɛ cieŋ Muaat. So wänä kä Pieri. Nothing. Tell me a cost. Instead, you stir up ni mobilizations mi niw. Mi luni wä walɛ kɛ this morning hours kɛ cäŋ wäl kɛl ɛmɛ. Lɔw tekɛ nyuurä. They are in meetings kä all categories. Cɛ kɛ areas of Uror. Duɔl ŋuɛ̈tni, duɔl di̱t, duɔl män, duɔl local authorities, duɔl local government apparatus, duɔl SPLM-IO, kä what will be the response to this situation? Ɛn Yuay bɛ ŋot mi tëë thi̱n. Kɛ kɔn ca kɔn bɛ jiɛc ni gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cädan, we are not for war, but they started on us. So duɔl ɔmɔ ja thi̱n kɛ this morning hours mi luni wee a yiëë raan mi te connection kɛ rɛy lɔɔk. Biɛ followed, biɛ ŋa̱c kä ɣöö the outcome of that meeting ɛŋu mi yɛ nyoth. So ɛn mi cär kɛn ɔ a jɛ ruac ɛn daan ɛn dee kɛ nuŋ yɛ kä Duŋdi̱t Media kɛn gua̱a̱r ruɔ̱n waŋ mɛ. Mi specific kɛ rɛy lɔɔkä kɛn situation daan ɛ cakɛ kuɛn. And in summary, summary dɛ ɛ ɣöö ci na nyieny kä Pieri, the cause of ko̱r kä Pieri ɛn di baba nɔmɔ nɛy ni kɔn ti nööŋ kɛ ko̱r kɛ few element ti cual kɛ rɔ kɔn ji̱ Kitguaŋ, ally to Simon Gatwec Dual. Kɛ kɔrɛ mi na te communication about this weapon, ci Gatwec Dual cɛ kɛ deny, cɛ wee in state kapä kɛ kɛn a kindiɛn kan lath lät kɛn. And the results was mac i̱ ca yɔt. Kucɛ liɛŋni, kucɛ liɛŋni SPLM-IO tɛkɛ hak kä wä bɛ mac ɛmɔ bɛ naŋ a macdɛ. So tɔrɔ a kɛn diaal kɔn dee kɔn cɔl kɛ nyin ruɔ̱n waŋ walɛ nɛmɛ. Ban lɛ wä jiäk kɛ tin kɔ̱kiɛn tin ba lɛ wä nuŋ kɔn kä Duŋdi̱t Media kɛ gua̱a̱th thiaŋ. And shukran.